Lu masih setia kan sama gua? Banyak penumpang tuh, Bang. Angkut aja sekalian. Kan sambil pulang. Ah, oke. Lumayan, Bang, buat besok beli bensin. Jangan macam-macam. Muka gue udah cemong begini. Enggak. Ya, mati dah gue dah. Ampun, ampun. Tuh, bang, polisi, Bang. Lu sih, ya, ketangkep dah. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Pak. Coba lihat surat-suratnya. Ada. Ini, Pak. Loh, Anda ini Lelaki, Pak. Asli. ngapain berpakaian seperti ini? Habis ujian, Pak. Ujian apa? Habis ujian rias pengantin, Pak. Tapi ini bukan trayek Anda. Kagak, Pak. Kagak nggak narik. Bener ya, nggak narik? Bener, Pak. Baik ya, nggak ngambil penumpang ya. Iya, Pak. Masa dandan begini narik sih. Gimana, ujiannya lulus? Lulus, Pak. Selamat ya, silakan jalan. Iya, Pak. Makasih. Lu ikut UMPTN apa langsung ngedaftar di swasta? Mungkin aja belum, udah mikir UMPTN. Kalau gue sih optimis lulus. Katanya lu mau nerusin sekolah di luar negeri. Bokap gue sih maunya gitu. Habis nerusin di sini payah. Payah gimana? Payah butuhnya. Capek-capek kuliah, biaya mahal, udah jadi sarjana, nganggur dah. Kagak laku. Kalau nerusin di luar negeri kan lain. Kalau nyari kerjaan gampang. Waalaikumsalam. Lu. Ngapa lu aja? Hah? Gua garot lu. Alah, gitu aja marah lu. Sekarang cantik deh Mbak Mandrawati. Gimana, Tun? Lulus? Iya, Nyak. Syukur. Be, Atun lulus, Be. Yuk. Bih, Kenapa, Bel? Mas Mandra itu kalau didandani ternyata cakep juga ya. Apa dulu keturunan ular? Kalau cakep, emang lo naksir? Lo naksir? Dapat setoran nggak? Abang pak gimana sih? Emangnya saya narik? Kan saya dipakai buat ujian masih Atun. Jadi lo nggak narik? Ya kagak, Bang. Mana bisa narik? Orang saya dipolesin mulu masih Atun. Udah, saya mau makan. Ah, lapar banget. Ah, lagian mau-mauan didandanin kayak ayam kalkun. Riasan Atun harusnya paling bagusnya. Yang lain kan modelnya cakep-cakep. Jadi hasilnya cakep. Habis sih Bang Mandra cembetut terus. Jadi aja Atun. Harusnya Atun juara Atun, Nya. Bener, Nya. Jangan keras-keras. Dengkong tuh tidur di kamar. Makan ah. Engkong. Iya. Engkong dia masuk angin. Habis nyakrokin terus tidur tuh kagak bangun-bangun sampai sekarang. Bang, jangan diintipin melulu dong. Biarin dia tidur, kesianan. Halo. Gua kan juga pengen ngasur ya, lah. Abang kan bisa tiduran di balai depan. Enggak, nyamuknya banyak. Babe kok nggak nanyain ujian Atun sih? Lu udah lulus kan? Udah. Ya udah. Kok Babe gitu sih? Begitu bagaimana? Lah kalau udah lulus tinggal nyari kerjaan kan? Tapi kok nggak teriak-teriak? Kayak waktu dulu Bang Dul lulus. Hah, deh abang. Kok nggak teriak-teriak sih? Keliwatan. Wah, teriak-teriak. Percuma gue teriak-teriak. Ntar sama aja sama abang lu tuh Sidul. Hah, gua capek teriak-teriak sampai serak. Akhirnya cuma apa? Pengangguran, nganggur, gur, gur. Kapan si Dul udah kerja, Bang? Ah, kerja apaan? Cuman bikin batako sama si Rohim. Udah, gua ngantuk. Enggak, makannya pelan-pelan. Ya ampun, Pok. Saya lapar ini. Ntar dulu bukanya. Kan gatel. Assalamualaikum. Salam. Kerjain apa aja lu di pabrik, Gina baru pulang, Dul. Ya, aduh. Saya nggak ke pabrik, Bang. Hah? Gak ke pabrik? Saya udah nggak kerja lagi di pabrik. Tuh kan. Kenapa lu gak kerja lagi di pabrik si Rohim? Ya, udah nggak cocok aja, Be. Toh, Makan gua kata aja, juga apa? elah. Emang dari dulu gua juga nggak setuju lu kerja sama si Rohim. Kan gua tahu tabiatnya. Lela, lu lihat nih si Dul, dia udah nggak kerja lagi di pabrik si Rohim. Haha, bener kan yang gua bilang? Mulut gua nggak kemana. Hah. Iya, Dul. Lu kagak kerja di pabrik lagi. Iya, Nyak. Emangnya kenapa? Nggak apa-apa, Nyak. Saya cuma mau nyari kerjaan yang lain. Gimana sih, Dul? Lu bilang sekarang cari kerjaan susah. Udah dapat kerjaan lu tinggalin begitu aja. Ah, daripada lu kerja di pabrik begituan, tempat si Rohim, pabrik batako. Mendingan lu narik kopret lagi, Dul. Ah, lagian lu ngapain sih? Ngotot banget suruh si Dul kerja di pabrik si Rohim. Hah? Dari dulu juga gua udah bilang, gua gak setuju. Lu mau duitnya aja, Bang? Udah deh, Be. Nggak usah diributin. Siapa yang ngeributin? Nyak lu tuh. Yang udah ngebet banget jadi besannya orang kaya. Emangnya kenapa? Kalau ayah mau jodohin si Dul sama si Jenap. Dulu kan abang juga yang udah ngucap kata mau jodohin dia. Siapa yang ngucap kata? Gua gak berasa. Kok gak berasa? Emang gua gak berasa, gua gak pernah ngomong. Dulu yang ngomong siapa? Siapa yang ngomong? Siapa yang ngomong? Dia pinter mulut lu jamblak jeblek. Udah. Aduh, malu sama tetangga deh. Ah. Ribut aja. Kalau mudut. Bohong. Ah, kalau si Sarah gua setuju, 100% setuju. Ngatain deh lu. Ya, tuh taruh mejanya. Iya deh, saya nyarapin. Bang Dul, Hah? Atun lulus. Iya, selamat deh. Iya, kalau kagak gara-gara gue juga kagak bakal lulus lo. Ya, Bang Mandra cemberut terus. Kalau nggak kan Atun juara. Aduh, ada apa sih nih? Nggak enak-enakin orang tidur. Ya, nyaki-nyaki belum pulang. Emang kalau gua nginep sini ngapa? Lalu bagaimana permaisuri? Ada urusan apa sama lu? Ya udah kalau kagak boleh atur mah. Ya. Emang lu nggak masak? Iya dong, Besprit. Dapur, Be. Lu nggak kucing? Daripada lu tinggal di Sarah. Bu minjem ini pantas gak nih? Pantas, namanya orang minjem jelas saya pantas. Mentang-mentang gue minjem, keteknya soek juga kata pantas juga. Menaro? Menaro? Ada apa sih, Be? Kemana sih lo kalau dipanggil lelet banget? Ayah lagi bebenah di dapur. Segala dapur lo rapiin. Tuh, di depan lo benahin. Lo tahu kan? Kalau sebentar lagi mau ada tamu. Hei Menaro, apa sih yang lo harapin sama si Mandra? Tiba jadi supir oplet. Mendingan lo kawin sama si Cecep. Orangnya cakep, ganteng. Kerjaannya jadi mandor. Tapi ayah kan terlanjur cinta sama Bang Mandra, Be. Cinte, cinte. Emang lo bisa kenyang sama cinta doang? Udah dandan sono. Jangan kumel begitu. Ntar tamu datang kumel begitu malu. Menaro, cepetan dandannya. Kalau udah rapi, keluarin airnya sekalian makanannya. Jangan tuh meja kayak lapangan. Lela, babe lu ngapain sih pakai nginep di sini? Namanya juga orang tua. Tidur di rumah anaknya sih wajar-wajar aja. Wajar-wajar aja, lu nggak tahu apa rumah cuma segini-gininya, kamar susah, apa susah. Nah, kalau begini, gua mesti tidur di mana? Tidur aja di kamar Sidul. Nah, lu tidur sama siapa? Sama si Atun. Ya, bisa tidur lagi dong. Rugi gue. Idih, kayak pengantin baru aja. Bang, jangan lupa ya. Ntar jendela sama pintu ditutup. Iya, Nyonya. Roh. Lu masih cinta kan sama gua? Tadi lu diapain sama si Cecep? Enggak, Bang. Enggak diapa-apain. Orang cuma suruh nemuin doang. Sendirian? Enggak, Bang. Berlima sama Babe, sama orang tuanya. Terus Babe lu nerima lamarannya? Diterima. Lu mau sama dia? Roh, lu masih setia kan sama gua? Aduh, gua tidur di mana kalau begini? Si Atun pakai kedok lagi. Ah, gua tidur di depan aja dah. Gila, dia tidur di sini. Nggak kebagian tempat gua dong. Minggir. Bangun. Ampun, Bang. Ini kan tempat saya. Tempat saya, lu tidur sana di oplet sana. Ayo. Sekali-sekali ngapa abang yang tidur di oplet? Enak aja, ngimpinya kagak enak. Ke sana deh. Ayo. Berdua dah, muat berdua ya. Wah, pahit tidur sama lu. Bau kampret aja lu. Itu masih muat, adil banget. Sekarang dikit juga cukup. Mana tidur? Sana. Heran, ngapain sih tidur sini lu? Sarang dikit. Sarang dikit, sarang tawon sana. Jalan. Lempok lu boleh tidur. Tidur aja, kudu ngajak ribut dulu. Jalan. Makan tuh tempat. Enak aja lu. Amat si nasib. Sial mulu.